Сотрудник отдела просвещения муфтията Республики Дагестан Абдулла Ахалов в сопровождении сотрудника местного отдела просвещения Ахмада Нажмудинова посетил село Нижний Батлух. Вместе с имамом села Мухаммадарифом Нуровым они провели беседу с учащимися школы данного муниципалитета. В своей лекции Абдулла Ахалов рассказал о этике по отношению к учителям и к старшим, также говорил о важности и ценности приобретения знаний. ГӀали асхӀабас абулеб буго, живила гӀенеккецо гӀенеккун руги. Гьале гьаб буго нилъее бищунго гьанже къварагӀараб жоха. Жив рази вугила жинда цо хӀарп малъарав чиясул лагълъун жив вукӀине. Элъул магӀна щиб кколеб? Элъул магӀна буго, щив чи вугониги жинда цо хӀарпнигицин малъарав. Жив вукӀунила гьев чияс абурабщинаб жо кьуричӀого гьабулев. Жинцайила гьев чиясе жиндир рес бугебгӀан заманалъ, сахлъи бугебгӀан заманалъ, чӀаго вугебгӀан заманалъ гьев чи вокьизеги вугила жиндие, гьев чиясе кумекги гьабизе бугила жинца. Гьеле гьел рагӀаби абуна жинда Аллагь разилъаяв ГӀали асхӀабас. Гьанже гӀисиназда бичӀчӀилароха нилъеца бицунеб жо, цо дагьал чӀахӀияздехун бугеб хитӀаб буго гьанже. Гьанже щуабилеб классалда тӀад босилаха. 11-абилеб классалда щвезегӀан чам тӀехь нужеца цӀалараб? Цоабилеб классалдасанго босила. Цоабилеб классалдасан 11-абилеб класс щвезегӀан чам тӀехь цӀалун лъугӀараб? Чам тетрадь цӀезеги цӀун, ручкалъ хъвазеги хъван, шкафалда жаниб лъураб? Чам хӀарф нилъеда лъазабураб? Нилъеда учительзабаца чам жо нилъеда малъараб? Жакъа гьагъабгощинаб жо малъарал учительзабазе нилъеца баркала кьезе кканани, нилъеда тӀалъула нилъер нилъ хвезегӀан гьагъал учительзабазе кумек гьабулелъун, гьагъал рокьулелъун нилъ рукӀине. Гьа, нилъеца щиб гьабулеб? Нилъеца цо-цо нухалъ учительзабаца абураб жо гьабуларо. Нилъеца цо-цо нухалъ учительзабазул адаб тола. Нилъ цо-цо нухалъ учительзабигун данде кӀалъала. Учительзаби нилъее рокьуларо. Нилъеца баркала кьезе кколеб бакӀалда, гъол нилъее рокьизе кколеб бакӀалда, гъозул адаб цӀунизе кколеб бакӀалда нилъеца эб гьабуларо. Эб мекъи гьечӀищ? Буго.